Forsætisráðherra segir það vonbrigði að ekki hafi tekist að skapa sátt afgreiðslu frumvarps hálendisþjóðgarð á þessu kjörtímabili. Fundur stendur nú yfir á Alþingi og búist við að þingstörfum ljúki í nótt. Varaformaður læknaráðs Landspítala segir að fagleg sjónarmið hafi verið virt að vettugi við breytingar á skimun fyrir krabbamein í leghálsi. Skýrsla sem gefin var út framkvæmdina sé hvítþvottur og heilsu kvenna sé stefnt í hættu. Fótbolta áhuga fólk var slegið óhug í dag þegar þekktasti leikmaður danska landsliðsins hneig fyrirvaralaust niður í miðjum leik á Evrópumótinu. Ástand hans sagt stöðugt. Leiðtogar G7-ríkjanna undirbúa aðgerðaáætlun til að bregðast hraðar við faröldrum eins og þeim sem nú stendur yfir. Eitt markmiðanna að hægt verði að þróa ný bóluefni á innan við 100 dögum. Formaður Framsóknarflokksins sér fyrir sér áframhaldandi stjórnarsamstarf með Vinstri-grænum og Sjálfstæðisflokknum að loknum kosningum. Flokkurinn leggur áherslu á atvinnumál og innviðauppbyggingu fyrir kosningarnar. Bandarískur humarveiðimaður komst lífs af eftir að hafa lent í kjafti hvals í hálfa mínútu í gær. Hvalurinn spýtti honum út lítið meiddum. Gott kvöld. Samkomulag náðist á Alþingi í gær afgreiðslu mála og búist við því að þingstörfum ljúki seint í kvöld eða í nótt. Höskuldur Kári Schram, fréttamaður okkar, á Alþingi þar sem að þingfundur stendur nú yfir. Höskuldur, hvað felst í þessu samkomulagi sem náðist í gær? Já, það sem felst í þessu samkomulagi aðallega að það að þau mál sem mikill ágreiningur hefur ríkt þau hafa einfaldlega verið tekin af dagskrá. Þetta eru mál eins og frumvarp umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð, frumvarp heilbrigðisráðherra afglæpavæðingu neysluskammta, já og frumvarp forsætisráðherra stjórnarskrárbreytingar. Önnur mál þar sem samstaðan ögn meiri, þau verða væntanlega afgreitt hér á Alþingi í kvöld og jafnvel búist við því að þingfundur standi eitthvað fram á nótt. En þetta síðasti þingfundur kjörtímabilsins eða áætlað að Alþingi komi aftur saman fyrir kosningarnar í haust? Já, það frekar líklegt að þetta verði í síðasta sinn sem að þing kemur saman fyrir kosningar. Það leyfilegt og gert ráð fyrir því í starfsáætlun Alþingis gert ráð fyrir litlum svona þingstubb í lok sumars, en þá var gert ráð fyrir að það kæmi fram einhverja breytingar á stjórnarskrá. Nú vitum við að svo verður ekki, þannig að þetta líklegast í síðasta sinn fyrir kosningar sem Alþingi kemur saman. En ég ræddi við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra í dag og spurði hana aðeins þinglokin. Eitt af ykkar stóru málum, hálendisþjóðgarður, það fær ekki afgreiðslu, eru það ekki vonbrigði? Jú, en það eru þetta bara eins og alltaf vera á síðasta vetri kjörtímabils. Ég hef nú verið hér á þingi 14 ár og við vitum alveg að þá erfitt að ná málum í gegn, sérstaklega þegar þau eru stór og umfangsmikil og í þessu tilviki umdeilt og á annað 100 umsagnir máli sem þurfti auðvitað að vinna úr. Ég lít ekki svo á að við séum hætt með þetta mál og við munum áfram vinna því á næsta kjörtímabili. Munið þið setja þetta mál á oddinn í komandi stjórnarmynduna viðræðum? Já, þetta hefur auðvitað verið okkar stefnumál töluvert lengi og ég hafði sjálfflutt nokkrar þingsályktanir hálendisþjóðgarð áður en þetta varð hluti af stjórnarsáttmála. Þannig að ég vænti þess að við munum leggja áfram mikla áherslu á þetta mál eins og önnur náttúru og umhverfisvandamál. Katrín lagði líka fram frumvarp stjórnarskrár breytingar en ekki náðist að skapa sátt afgreiðslu þess. Eru það vonbrigði? Já, ég líti ekki á það sem einhver persónuleg vonbrigði. Þetta mál eru þetta miklu stærra en ég og það sem ég vildi gera var að beina málinu í nýjan farveg. Í vonum að það skapaðist breið sátt eða samstaða einhver ákvæði. Það gekk ekki eftir en þess eru þetta ekki lokið. Og eitt af því sem ég tek út úr þessari vinnu að það að vera með breytinga ákvæði stjórnarskrárnar þannig að eingöngu sé hægt að breyta stjórnarskrá í raun og veru korter í kosningar, það ekki að hjálpa til við breytingar á stjórnarskrá. En ef að ríkisstjórnar meiri hlutin heldur vell í næstu kosningum, kemur til greina að halda þessu samstarfi áfram? Það kemur enn til greina. En það þarf þetta að liggja fyrir að málefnalegur árangur sé ásættanlegur eins og ég hef alltaf sagt. Og við erum reiðubúin að leiða ríkisstjórn svo fremi sem við teljum okkar málefnalegi árangur sé góður.
Já, þetta sagði Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra í dag. En þetta er ekki bara mögulega síðasti þingfundur þessa kjörtímabils, heldur líka síðasti þingfundur Steingríms J. Sigfússonar forseta Alþingis. Steingrím hefur þegar gefið út að hann ætlar ekki að sækjast eftir endurkjöri í næstu kosningum, en hann tók fyrst sæti á Alþingi árið 1983. Ég ræddi við Steingrím í dag þessi tímamót. Ég bara fullur af kátínu og tilhökunar að fara að takast á við önnur verkefni. En reyndar verð ég nú forseti og með þær skildur á herðum fram á haust, þannig að ég nú ekki að fara langt í bíli. Heldur þú munir ekki sakna stjórnmálana? Ég mun sakna Alþingis sem vinnustaðar, fólksins hér, félagskaparins, en ég kveð það alveg sáttur. Og svo verður bara komið ljós hvort ég fæ einhver eftirköst af því að vera hættur í pólitík. En ég er búinn að einsetja mér það að þegar ég hættur, þá ég hættur. Ég ætla ekki að vera að skipta mér af því sem ég á þá ekki lengur að gera. Ekki vera fyrir þeim sem taka við keflinu. En ég ekki að fara langt. Ég að verða áfram Vinstri grænn og mun vinna með í þeirri hreyfingu. En nú verð ég baksviðs, ekki fremst á sviðinu. Fagleg sjónarmið voru virt að vettugi þegar ákveðið var að ráðast í breytingar á framkvæmd skimunar fyrir krabbamein í leghálsi. Þetta segir varaformaður læknaráðs Landspítala. Hann segir að skýrsla sem gefin var út framkvæmdina sé hvítþvottur. Heilsu kvenna sé stefnt í hættu og ábyrgðin liggi hjá heilbrigðisyfirvöldum. Ákvörðun heilbrigðisráðherra að flytja sýni úr skimunum við krabbamein í leghálsi frá leitarstöð Krabbameinsfélagsins sem síðustu áramót á danskt sjúkrahús til greiningar hefur verið gagnrýnt bæði sérfræðingum og almenningi. Í skýrslu sem heilbrigðisráðherra lét vinna framkvæmdina og var birt í gær kemur fram að óljós svör Landspítalans hvort hann geti tekið að sér greiningarnar hafi orðið til þess að samið var það við danskt sjúkrahús. Krabbameinslæknir og varaformaður læknaráðs Landspítala segir þetta ekki rétt. Yfirlæknir meinafræðideildar Landspítala hafi verið beðin að leggja mat á kostnað við greiningarnar en deildin hafi aldrei verið beðin að gera þær. Þá kom skýrt fram að þeir lýstu sér reiðubúna til að gera það ef til þeirra yrði leitað að gera, en það var bara ekki gert formlegum hætti. Gunnar segir að heilbrigðisyfirvöld beri ábyrgð á því hvernig komið sé. Heilbrigðisráðherra ber ábyrgð á hættulegu ástandi að halda öðru fram er hvít þvottur og yfirklór. Það er hættuleg þróun sem við fetum ef fagleg sjónarmið ráð ekki í heilbrigðismálum og þá þróun verður að stöðva. Og nú eru sýnin úr leghálsskimunum send til sjúkrahússins í Víðóra í Danmörku. Gunnar segir að það að sýnin séu greind í öðru landi en þau eru tekin hafi áhrif á samráða milli þeirra sem greina sýnin og sjáum hugsalega meðhöndlun. Það getur leitt til þess að það inngrip sem þarf að gera er of mikil eða jafnvel að við missum af því að fyrirbyggja að krabbameinið getur orðið og það getur valdið konunni óbætanlegum skaða og getur jafnvel leitt til þess að konur deyja að óþörfu. Gunnar segir að heilbrigðisráðuneyti sé með skýrslunni að varpa ábyrgðinni á yfirlækni meinafræðideildar Landspítala og á Krabbameinsfélagið sem hafi reynt að aðstoða við breytingarnar. Því var ekki seint og ég held að það komi fram í því hversu flusturslegt allt þetta er orðið. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra gaf ekki kost á viðtali vegna málsins í dag. Fyrstu tölur og prófkjöri Sjálfstæðisflokksins í Suðvesturkjördæmi voru birtar nú klukkan 7. Þegar talin hafa verið 1419 atkvæði af rúmlega 4700 efstur á lista Bjarni Benediktsson, formaður flokksins. Í öðru sæti Jón Gunnarsson. Í þriðja sæti Bryndís Haraldsdóttir, í fjórða Óli Björn Kárason og í fimmta Arnar Þór Jónsson. Næstu tölur verða tilkynntar klukkan 9 í kvöld og lokatölur ættu að liggja fyrir klukkan 11. Flokkurum fékk 4 þingmenn í síðustu alþingiskosningum árið 2017. Leiðtogar G7-ríkjanna, 7 helstu iðnríkja heims, ákvaða á fundi sínum í dag að setja aukið fjármagn í innviðauppbyggingu í þróunarríkjum. Þá undirbúa ríkin aðgerðaráætlun til að bregðast hraðar við faröldrum eins og þeim sem nú stendur yfir. Fundur G7-ríkjanna hélt áfram í dag í Cornwall á Englandi. Þar ræddu leiðtogarnir meðal annars sameiginlegar aðgerðir til að bregðast við kórónuveiru faraldrinum og loftslagsbreytingum. I think that what you demonstrate is that leadership is partnership. And we do appreciate and I think we can deliver great things for that. I think we can do a lot too. The United States have said before we're back
Leiðtogarnir samþykktu í dag setja aukið fjármagn í innviða uppbyggingu í þróunarríkjum, meðal annars til að stemma stigu við auknum áhrifum kínverskra stjórnvalda þar. Þá voru umræður bóluefni fyrirferðarmiklar. Ríkin höfðu þegar samþykkt að gefa minnst milljarð bóluefna skammta til efnaminni ríkja. It is in the interest of everybody that everybody gets vaccinated sooner rather than later. Unfortunately, until now, it has been very unequal and very unfair the way vaccination is taking place in the world. Þá hyggjast ríkin skrifa undir aðgerð áætlun sem gera þeim kleift að breiðast hraðar við faraldrum eins og þessum og stuðla því að hægt sé að þróa ný bóluefni á innan við 100 dögum. Og þá var rætt Brexit á fundum dagsins en leiðtogarnir þrýstu á forsætisráðherra Bretlands að standa við útgöngusamning Breta við Evrópusambandið í einu og öllu varðandi Norður Írland. I think the, to be fair, there's quite a lot of misunderstanding around the situation in Northern Ireland, the balance of the Good Friday Agreement, the peace process, and I was just in a gentle way getting across what that means in the and I think that we'll have some pragmatic solutions. Á meðan geðlæknaskortur plagar Landspítalann hefur geð þjónusta heilsugæslunar á höfuðborgarsvæðinu verið eld. Forstjóri heilsugæslunar segir koma til greina að hún tæki að sér að gera ADHD-greiningar í stað spítalans. Það oft meira en árspið eftir tíma hjá sjálfstætt starfandi geðlækni og á síðustu þremur árum hefur geðlæknum á geðdeildum Landspítala fækkað 10. Á sama tíma hefur stöðugildum geðlækna á heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins fjölgað. Þar var einn geðlæknir starfandi fyrir tveimur árum. Nú eru þeir 9. Það hefur verið eftirsótt að koma til okkar, þannig að við hefum ekki hjá okkur ekki geðlæknar skortur. Hjá heilsugæslunni eru launakjör og starfsaðstæður betri en á spítalanum og 4 læknar hafa síðastliðin ár hætt á spítalanum til að hefja störf þar. Nú eru svona löng bið eftir geðlæknum tíma hjá sjálfstætt starfandi geðlækni. Getur fólk leitað á heilsugæsluna og fengið tíma fljótlega? Þetta eru öðruvísi, þetta eru sérhæð verkefni hjá okkur. Markmiðið með að fjölga geðlæknum á heilsugæslustöðum var að færa þjónustuna nær íbúum. Hjá heilsugæslun á höfuðborgarsvæðinu og víðar land eru starfandi geðheilsuteymi mönnuð ýmsum fagstéttum. Þau sinna fólki sem þarf þverfaglega þjónustu en vandi þess er oft bæði geðrænn og félagslegur. Óskar segir að teymin hafi þegar létt álagi af spítalanum. Þegar stjórnvöld ákvað að taka þátt í þessari þróun, þá byggir þetta fyrst og fremst og var hugsa sem viðbót, en að hluta til fylgja verkefni með. Til dæmis hafi stuðningur við unga foreldra sem eigi erfiðleikum eftir barnsburð flust til heilsugæslunar. Nanna Brím, forstuðumaður geðþjónustu Landspítala, sagði fréttum RÚV á dögunum að geðlæknaskorturinn bitnaði á þjónustu Landspítalans við sjúklinga. Spítalinn yrði að forgangsraða sinni þjónustu í þágu þeirra veikustu og hún vonaðist til þess að heilsugæslan gæti létt undir með þeim. Óskar segir koma til greina að geðteymi heilsugæslunar taki að sér fleiri verkefni, til dæmis ADHD-greiningar sem nú eru á forræði spítalans. Á 800 bíða eftir þjónustunni og meðal biðtími 1.5 ár. Í næstu viku fer fram vinnufundur þar sem á reyna að skerpa á hlutverki hverrar stofnunar. Þannig að það sé tekin ákvörðun svona það hvernig hvað feril fólk á að fara í, hverjir eru heima hvar. Framsóknarflokkurinn leggur áherslu á atvinnumál og innviða uppbyggingu fyrir komandi kosningar. Formaður flokksins sér fyrir sér áframhaldandi stjórnarsamstarf núverandi ríkisstjórnar. Miðstjórn Framsóknarflokksins kom saman í dag á Hótel Nordica í Reykjavík til að leggja línur fyrir komandi kosningar í haust. Í setningaræðu sinni lagði Sigurður Ingi Jóhannsson áherslu á atvinnumál fyrir komandi kosningar. Við höfum verið að leggja áherslu á fjölskylduna, við höfum verið að leggja áherslu á að fjárfesta í fólki, halda áfram innviðafjárfestingunni sem hefur gengið vel og mikil þörfur á áfram, skapa störf. Það eru svona verkefni sem við munum horfa til. Framsóknarflokkurinn á 3 ráðherra í núverandi ríkisstjórn. Sigurður sér fyrir sér sama ríkisstjórnarsamstarf að loknum kosningum. Við höfum sagt að þetta hefur gengið vel. Afköstunin hefur verið mikil hjá þessari ríkisstjórn. Samstarfi gengið ágætlega. Ef að niðurstaðan verður þannig að sem skoðanir kannir benda til núna að við höfum meiri hluta þá held ég að við munum skoða þann möguleika ekki síður en aðra. Nú hillir undir þinglok. Hefði Sigurður Ingi vilja sjá einhver mál afgreitt á þingi sem ekki náðu í gegn? Já, það eru þetta fullt af málum sem að einstakar ráðherrar
þar á meðal sá sem hér stendur hefði gjarnan viljað að yrðu kláruð, voru langt komin og búin að fá mikla vinnu. En svona heilt yfir, í ljósi þess að þetta er síðasti þingvetur og við erum búin að vera hérna með COVID yfir okkur, þá gengi ég sáttur frá borði. Orkubú Vestfjarða hefur áhyggjur af því að fyrirhugaður þjóðgarður á Vestfjörðum muni standa í vegi fyrir nauðsynlegri uppbyggingu raforku innviða í landshlutanum. Skilmálar verða ekki undirritaðir 17. júní eins og upphaflega stóð til. 21 athugasemd barst frá fyrirtækjum og einstaklingum tillögu að friðlýsingaskilmálum fyrirhugaðs þjóðgarðs á Vestfjörðum. Þó nokkrar undirstrika mikilvægi þess að þjóðgarður standi ekki í vegi fyrir uppbyggingu innviða. Þeirra á meðal er orkubú Vestfjörða sem telur hætt við að orkunýting og flutningur verði ekki leyfilegur. Þó að skilmálarnir banni það ekki berum orðum. Ég held að sé bara óþarfi að skilja slíkt eftir í einhverju óvissu. Það er tíma. Núna er tíminn til þess að taka á því hvort að þetta er heimilt eða ekki. Núna er tækifæri, það er verið að fjallum skilmálana og það á bara að hafa hreint borð í þessu efni. Bæjarstjóri Ísafjarðarbæjar er ósammála því að leyfa þurfi virkjun og nýtingu orku sérstaklega í skilmálunum. Varandi virkjun að kosta á svæðinu að þá er ekkit í skilmálunum sem að bannar það. En komi til þess að menn komi fram með einhverja virkina kosti sem að þeir vilja láta rannsaka að þá fer það í sitt lögformlega ferli. En skilmálarnir sem slíkir banna ekki virkjun innan svæðisins. Þjóðgarðurinn á að ná yfir land og náttúruperlur í ríkiseigu á Suðurfjörðum. Þeirra á meðal eru náttúruvættin Surtarbrandsgil og Dynjandi, friðlandið Vatnsfjörður og einnig Geirþjófsfjörður og Hrafnseyri. Orkubúið telur þá að það þurfa að skoða vandlega þá raforkukosti sem eru til handa innan vébanda þjóðgarðsins. Þeir eru á meðal vatnsaflsvirkjun hér í Vatnsfirði. Það eru nokkri reyndar valkostir innan þjóðgarðsins sem þarf að skoða betur. Ég held á meðal þeirra séu valkostir sem séu einhverjir umhverfis vænstu valkostir á Vestfjörðum í vatnsaflsvirkjunum og það þarf virkilega að fara betur ofan í það ef ég haldið. Upphaflegar áætlanir gera ráð fyrir því að undirritun friðlýsingaskilmála verði 17. júní, en úrvinnsla athugasemda og lokavinna við skilmálana eru nú yfirstandandi. Á sumrin eykst umferð mjög og bensínfótur landans þyngist. Lögreglan á Austurlandi hefur ráðist í sérstakt átak gegn hraðakstri með því að hafa lögreglubíla sýnilegri hefur tekist að lækka hraða og fækka alvarlegum slysum. Stór hluti af starfi lögreglumanna felst í umferðareftirliti og á Egilsstöðum eru lögreglumenn að leggja í leiðangur. Herði, við ætlum að fara á hringveginn og ætlum að fara að svipa í Jökuldal og jafnvel upp á Hárastali, við sjáum hvernig tímanum líður. Við höfum sett okkur það markmið að hérna vera með sérst, aukin sýnileika lögreglunar með það markmiði að fækka alvarlegum slysum. Við höfum farin að sjá árangur af því að alvarlegum slysum hefur fækkað núna síðustu 2 ár og við ætlum að halda áfram. Sjáuði hraðan eitthvað lækka? Á ákveðnum köflum hefur við séð það lækka, já, við til dæmis eins og Faradal hér á milli Egilsstaða og Reyðarfjarðar. Þar er sýnileg lækkun hámarkshraða að meðaltali. Sektir voru hækkaðar talsvert fyrir 2 árum og það hefur áhrif. En við komum samt ekki út úr bænum án þess að rekast á ökumann sem ók eins og hann væri utan bæjar. Þá er posinn tekin upp og gefin sekt. Þær eru mjög háar og hérna runni kippa í veskið eins og maður segir. Lögreglan skoðar eigin tölur og umferðargreina vegagerðarinnar sem gefa til kynna hvar helst er ekið og hratt. Það kemur ekki á óvart að því lengra sem komið er frá lögreglustöðinni, þeim mun hraðar ekur fólk. Í sumar ætlar lögreglan á Austurlandi að fara í átak í það mæla hraða sunnan Djúpavogs og einnig á leiðinni norður í land. Við höfum séð inn á umferðargreinunum og okkar tölum að hárækstaðaleiðin, fjöllin norður, eru skora mjög hátt í því og þar er mjög algengt að sé keyrt á 120 km hraða og yfir. Við viljum svo sannan að ná því niður og þangað erum við að beina spjótum okkar. Sumartíminn er hættulegri okkur sýnist, útráð bara aukinu umferð. Umferðin eykst mikið á sumarinn þegar að ferðafólk eykst á ferðinni. Og við viljum raunni á þeim tíma auka sýnileika okkar með það markmiði að fækka eða komið veg fyrir alvarleg slys. Bandarískur humarveiðimaður slapp með skrekkin eftir að hafa lent í kjafti hvals í 30 mínútur í gær. Hann segist ætla að halda veiðunum ótrauður áfram þrátt fyrir atvikið. Michael Packard var að kafa eftir humri á það bil 14 metra dýpi í Cape Cod í Massachusetts í gær. All of a sudden I just felt this huge bump
and everything went dark and I could sense that I was moving and I was like, oh my god, did I just get bit by a shark? Hann fann þó ekki fyrir sársauka og skyndilega áttaði hann sig á því hvað hefði gerst. I'm in a whale's mouth and he's trying to swallow me. And I thought to myself, okay, this is it. Packard telur að hann hafi verið hálfa mínútu í kvalskjaftinum en hann gat andað vandræðalaust þar sem köfunarbúnaðurinn var ólaskaður. And then all of a sudden, he went up to the surface and just erupted and started shaking his head and I just got thrown in the air and landed in the water and I was free and I just floated there and I was just, I couldn't believe it. Óhætt er að segja Packard hafi sloppið vel en hann meiddist einungis lítillega á báðum fótum. I just can't, I don't have words for what has happened, but thank God he is, considering what he has been through, is doing exceptionally well. As soon as I'm healed up, I'll be back in the water. Og þá að veðri, önnur lægð nálgast nú landið og skil frá henni koma inn á landið sunnanvert í kvöld með strekkings austanátt og rigningu, en staðbundið hvassviðri undir Eyjafjöllum og Jörfasveit í nótt og fram undir hádegi á morgun. Víða strekkings austlæg átt á morgun með rigningu í flestum landshlutum og jafnvel slyddu eða snjókomu til fjalla fyrir norðan og austan. Veðurfræðingar Veðurstofunnar vilja koma því á framfæri að þó að sumartíminn sé gengin í garð, þá sé útlit fyrir lagðagang næstu daga, þar sem vindur getur einst varasamur fyrir til dæmis húsbíla og bíla með aftanívagna. Því sé mikilvægt að skoða veðurspár vel og veðurathuganir hjá Veðurstofunni og Vegagerðinni, áður en lagt er af stað í ferðalag á slíkum ökutækjum. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann fer betur yfir veðurspá næstu dag hér rétt á eftir íþróttum en það er íþróttafréttum kvöldsins en þær eru í umsjá Evu Bjarkar Benediktsdóttur. Daninn Kristján Eriksen hneig niður í leik Danmerkur og Finnlands á EM í dag. Veita þurfti Eriksen hjartanóð á vellinum. Kylfingurinn Jóhanna Lea Lúðvíksdóttir kefti í dag til úrslita á opna breska áhugamannamótinu golfi fyrst Íslendinga. Meistramót Íslands í frjálsum íþróttum hófst í dag á Akureyri, þar sem margt af okkar fremsta íþróttafólki tekur þátt. Og aðurum kveðum ykkur réttarlega er það sem er helst í þessum fréttatíma. Forsætisráðherra segir það vonbrigði að ekki hafi tekist að skapa sátt afgreiðslu frumvarps hálendis þjóðgarð á þessu kjörtímabili. Fundur stendur nú yfir á Alþingi og búist við að þingstörfum ljúki í nótt. Varaformaður læknaráðs Landspítala segir að fagleg sjónarmið hafi verið virt að vettugi við breytingar á framkvæmd skimunar fyrir krabbameini í leghálsi. Skýrsla sem gefin var út framkvæmdina sé hvítþvottur og heilsu kvenna sé stefnt í hættu. Leiðtogar G7 ríkjanna undirbúa aðgerðaáætlun til að bregðast hraðar við faröldrum eins og þeim sem nú stendur yfir. Eitt markmiðanna er að hægt verða þróun í bóluefni á innan við 100 dögum. Formaður Framsóknarflokksins sér fyrir sér áframhaldandi stjórnarsamstarf með Vinstri grænum og Sjálfstæðisflokknum að loknum kosningum. Flokkurinn leggur áherslu á atvinnumál og innviða uppbyggingu fyrir kosningarnar í haust. Og þá er þessum fréttatíma lokið og það koma íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru svo lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar rúv.is. Meðan við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.